28-ші қысқы универсиаданың салтынатты ашылуына санаулы сағат қалды. Дәл қазір жарысқа қатысушылар сап түзеп Алматы арена маңында тұр. Спортшылар шеруі су жаңа кешенді бетке алып салтынатқа сән береді. Антоқлат алау тұтанады. Алматы универсиадасына келушілер студенттер арасындағы кешенді сын мұндай дәрежеде тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр деп отырым. Расында солай, өйткені универсиадаға соншалықты мән берген маңызын арттырған біздің ел. Ресми мәліметке сүйенсек, сайысқа әлемнің 57 елінен өкіл келген. 2000-ға жоқ студент спорттың 12 түрінен сынға түседі, ал елімізден 171 спортшы қатысады.